Kaze mu kiganiro Vondoro. Mu kiganiro Vondoro tuzunguruka Uburundi bwose kugira turonke abarimyi n'aborozi b'akarorero. Twerekana ubutwari bwabo, ariko kandi tunabaha izindi mpanuro kugira ngo umwimbu wongerekane naho hoba ihindagurika ry'ibihe. Twifuza ko barima bakorora vyinshi, bakaronka umwimbu gutyo amafaranga binjiza biciye mu burimyi n'ubworozi akongerekana. Abarimyi n'aborozi bararonka impanuro zivuye ku banonosoye ivyo kurima no korora, ariko kandi bakigira no ku bandi tumaze kugendera. Mu kiganiro Vondoro ntitugarukirizaho, turagenda mu gikoni iyo batekera, tukaraba ivyo abantu bateka bakanafungura, tukaraba iyo vyavuye, maze tukabigisha ingene bobiteka neza bisukuye kandi mu buryo buzimbutse, hanyuma bagahindura ingene imiryango yabo ifungura neza birushirije. Kaze kaze mwirabira ingene abarimyi n'aborozi bariko bariteza imbere mu kibano cabo, gutyo umunwa wose ukaronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka ifaranga. Kaze mu kiganiro Vondoro. Kaze mu kiganiro Vondoro. Amahoro cyane, kaze mu kiganiro Vondoro. Uyu munsi twasubiye mu kike aho tugiye kuraba abarimyi n'aborozi ingene bariko barahindura ikibano cabo. Mbega bimeze gute, bageze he? Kaze. Amahoro cyane. Amahoro. Muraho, murakomeye? Yego. Mumeze neza? Yego. Asha ndabona n'ibiraya ni sawa no kuri. Yego, turiko turagerageza. Uyu munsi twaje mu kiganiro Vondoro aho tugendera abarimyi n'aborozi kugira ngo batubwire ingene batanguye, aho bageze. Aho mudusanze ni ku mutumba wa Rurambira, komine Mukike. Ni muri komine Mukike nk'uko twari twabababwiye. Uyu munsi twaje kugendera Theodoro. Theodoro, abantu bariko baragukurikirana, vyagenze gute kugira wisange mu burimyi? Wabitanguye ryari, gushika uyu munsi ugeze? Kurima igiterwa c'ibiraya twagitanguye 2005. Tukaba tugeze nko kw'hegitari 7 turiko turarima. Mbega muri ibyo 2005 vyari bimeze gute? Mwatanguye gute? Umutahe vyagenze gute? Kuko abantu benshi bashaka kurima, ikibazo nico bakunda kwiyumvira: mbe basha nzokura imbuto hehe, nzokura amafaranga hehe? Mwe vyabagendeye gute kugira mu 2005 umutahe wari muto cane, ariko twakora ahantu hato habaho. Twatanguye nko ku nusu ya hegitari, hama tuza turaduga buke buke, maze kurima ahantu mbona ko hanini baradutemberera muri ONSS, hama barateba barashira mu bakwizambuto. Rero nirwo rugero ngezeko. Ego, uyu munsi turiko turaraba dusanze n'abakozi muriko murabagara. Mbega ku bantu bashaka gutangura umugambi wo kurima ibiraya bigenda gute? Umugambi wo kurima ibiraya ni mwiza cane rwose. Ni ukuvuga yuko rwose tere imeze neza, urakora ukamanza ukarondera tere, hama ukazana amase y'ikirundi, hama ugakoresha amahangeri n'amashwagara. Mbega iyo ibijanye n'imyavu, bijanye n'ivyo bikoresho biraboneka? Oh, biraboneka, tubituma i Bujumbura. Ego, mbe n'umunsi kubona n'umunsi mwaratanguye aho kera mukaba mwararima ubuzi nusu y'hegitare, uno munsi mukaba murima hegitare 8, n'akahe kabanga, n'igiki mwakoze kugira ngo mugere aho mugeze? Bo, kugira tugere aho tugeze, ni ukuvuga ko twatanguye gukora buke buke, hanyuma ni ukuvuga ko uko naza ndarima amafaranga naza ndabika, nkongera nkagura imbuto, nkaca nongera nkarima hegitari, nkaduga nkaja kuri 2, nza ndaduga buke buke kugira ubu urumva amahegitari ngezeko. Uyu munsi twabonye abakozi dusanze atari na bake. Ubu n'umunsi mbega mu kibano muhakaza abantu bangana gute? Uravye nko kugira ngo kuva ibiraya bigiterwa gushika bihere, muba muhaye akazi abantu bangana gute? Oh, abantu batari bake cane gose. Ni ukuvuga yuko kugira ibiraya turatangura tukarima, aho abakozi baba baronse akazi, tugateragira, hanyuma tukabagara, hama tugafurira no gupompa. Ugapompa, hama hakagira n'igihe hagera isarura. Igihe c'isarura aba ari benshi cane gose, ni ukuvuga ko ushobora gukoresha nk'abakozi 180 kugira wimbure. Ni ukuvuga ko rero aba ari inyungu cane ku banyagihugu no kuri twebwe tuba turiko turakora. Kumbure na leta irahakurira amakori, turatanga amakori iyo turiko turimbura. Uyu munsi ugwaruka, cane cane rwo mu bisagara, mbere nubwo hiyi iwacu mu kibano, bati kurima n'ivy'abakene, nivyo? Oya, sivyo. Cane cane nk'ubu twebwe hariyo koperative ya twese irimwo urwaruka na twebwe dukuze. Iyo koperative twarayishinze. Hariho umujene umwe mwaganiye igihe mwazino. Iyo koperative irakomeye cyane, bageze ku mafaranga atari make kandi n'amahegitari menshi. Nitwe twabatanguje, na cyane cyane umugambi twisunga wa leta nkozi na leta mvyeyi turiko turawukurikiza, tubona ko twokwiyegereza urwo rwaruka ku buryo tudasubira gusamazwa, ruronka amafaranga, hama rukaronka n'ibikorwa ruriko rurakora. Ubu bimeze neza, umugambi uriko uratera uja imbere. Muti rero abajene bavuga bati ukurima nuko abakene barangwa. Barangwa, ahubwo ntavyo baramenya. Iyo bari babizi bokwegereye isuka. Abariko baradukurikirana, mwumve ko nimba utaratangura kurima wasizwe cane. Uyu munsi yaba bakuze, yaba ugwaruka, birabagora gutangura. Bibagoye gutangura, ugasanga ya ntumbero yuko umufuko wose uronka amafaranga canke umunwa wose ukaronka ico ufungura biranse. N'izihe mpanuro? Impanuro nobaha ni uko kumbure bokurikirana ingene abandi bariko barakora, hama ntibaje inyuma y'ibikorwa abandi babona bariko barakora. Ntibishinge kwiyumvira ngo tuzoja mu bisagara ngo niho hari ubuzi. Baduga bafise aho barima barime, batafise natwe aha turima hose saha iwacu turakota, baze bakote, hama canke baje mu makoperative nk'uko n'abandi bagiye mu makoperative, baze bakore. Yego, uyu munsi nk'uko twari tubihejeje kuvuga, twabonye twasanze bariko barabagara bamwe mu bakozi biwe. Reka mbaze uyu umwe ari hafi, n'akahe kunguko mwebwe kubona Theodore arima ibiraya? Tukamererwa neza, ntawe usanga ngo arare ubusa, tukamenya ko abana bacu baza kuronka ifunguro nawe nakoresheje. Ego, uyu munsi bati nk'uko nari mpejeje kubimubaza, hari abajene bibaza bati kurima n'ivy'abantu batishoboye, nivyo? Oya, kurima ahubwo nivyo abantu bishoboye, kuko utishoboye ntiwoshoboye. Waraye nk'inzara ntushobora kuja gukora. Waraye ufunguye uraja gukora, hama ugataha umerewe neza, ukaza gusohoka n'ivyo usubira gufungura ku mugoroba. Uyu munsi urwaruka rukiri ruto, ibintu vyo kurima no korora umengo ni vy'abantu gusa bakuze bashaje. N'umunsi mwubaha impanuro imeze gute? Bubaha korora no kurima vyotangura abantu bakiri bato bagifise inguvu, kuko ugiye kurima ukuze ntavyo ushobora, ugiye korora ukuze ntavyo ushobora, ariko bitanga ukiri muto uguma uduga, nkuko uwo mutware yabivuze, nawe nabitangura akiri muto. Intambwe agezeko ni ndende. Yego, mbega n'umunsi kubona uyu arima vyahinduye iki mu kibano iwanyu? Byahinduye byinshi. Kenshi twari dukenye, umuntu yarakena kuba nakora agasabune, mbwa hatanguriye uburimyi akaja kuri tere, ubuye twese turavuga ati turashikirwa. Mwakoze cane rero, mugize neza. Ego, namwe Theodore ndabashimire kubona mwaduhaye aka kanya. Twizere ko no mu minsi tuzoza muriko murimbura mutuyagishe. Yego, tuzovugana. Ariko hariho icimburo twagomba kubatura. Ni ukuvuga yuko twebwe turafise ubwoba kwihindagurika ry'ibihe. Yego cane. Cane cane nk'imvura. Ni ukuvuga ko iyo watanguje nk'umugambi urenza nk'imiliyoni 50, hama urubura rukaza rukavyica, agoronome barabaza bagapima bakaraba, tukumbure tukaba tuzi iti bagiye dutera akamo leta. Urabona hari aho uca uhomba ukagirako, leta yodufata mu mugongo ikagira nk'umuntu yahuye n'ikiza c'urubura, agoronome bakaza bakabiraba, hama bakadufasha, kumbura umuntu bakamushumbusha na dukeyi. Mbega uyu munsi cane cane aho tuja tubona mu gisata c'ihindagurika ry'ibihe, ubwo bahora bababwira ingene bivanye n'umwaka w'irima, nimba tugeze mu gatasi canke ahandi, ingene imvura izohora igwa? Ego, barabivuga, turabyumva ku maradiyo cyangwa kubibona ku mateleviziyo. Ego, uno munsi rero igisabo nyamukuru ni iki? Igisabo nyamukuru ni ukuvuga yuko iyo hageze ko iyo iyo ntuzi iyo ngorane ibaye, boza bakaturaba imirima, kumbura bakadushumbusha. Ikindi gisabo twagomba gusaba, murabona ko amatere dukorera ko ni mato cane. Natwe twagomba dusabe baduhe hariya muri projet nka twashobora kuba turiko turakorera, cyane cyane nk'abari muri koperative, bakagira bakabidusabira bakaduha terre, kuko aha biragorana ingene turonka aya matere. Usanga ari amarisi kugiye gukota ahantu h'umuntu, kumbura ugasanga uwundi araje kuhafata uwo mwaka ntukihakoreye, ugasanga n'umugambi uragupfanye. Mugize neza cane. Reka abariko baradukurikirana bari mu bafata ingingo, mwumvise ibisabo vya bamwe mu barimyi. Mugize neza cane. Yego. Vondoro. Mu kiganiro Vondoro tuzunguruka Uburundi bwose kugira turonke abarimyi n'aborozi b'akarorero. Twerekana ubutwari bwabo, ariko kandi tunabaha izindi mpanuro kugira ngo umwimbu wongerekane naho hoba ihindagurika ry'ibihe. Twifuza ko barima bakorora byinshi, bakaronka umwimbu gutyo amafaranga binjiza biciye mu burimyi n'ubworozi akongerekana. Abarimyi n'aborozi bararonka impanuro zivuye ku banonosoye ivyo kurima no korora, ariko kandi bakigira no ku bandi tumaze kugendera.